Dans cette vidéo, nous allons voir les équations trigonométriques fondamentales, les équations cosinus x égale 1, sinus x égale 1 et tangente x égale 1. Donc, نبداو ب les équations cos x égale a tel qu'un nombre réel. Donc, عندنا un cercle trigonométrique. Le nombre a غادي يكون عندنا donc ou bien غيكون كبر من 1 ou bien صغر moins 1 ou bien a égale 1 ou bien a égale moins 1 ou bien il est compris entre moins 1 et 1. Donc نبداو premier cas. الا كان عندنا a si a supérieur strictement à 1 ou bien a inférieur à moins. Donc في هاد le cas غادي يكون عندنا S égale l'ensemble vide. Donc علاش؟ حيت تنعرفو بان ال cosinus ديال x il est compris entre moins 1 et 1. Donc هنا غيكون عندي S égale l'ensemble vide. Donc car le cosinus ديال x compris entre moins 1 et 1. Donc cosinus x تيكون compris entre moins 1 et 1. Donc pour tout x appartient à R. يعني الا قلت هنا بان ال cosinus ديال x égale par exemple 2 ou bien 3 ولا 4 ولا 5، هاد l'équation cos x égale 2, donc impossible، ما يمكنش يكون عندنا cos x égale 2 alors que ال cosinus ديال x هو inférieur égal 1. Donc حتى هنا la même chose، الا كان عندي cos x، الى عطوني équation cos x égale moins 3 ولا moins 10، donc حتى هي impossible حيت ال cosinus ديال x تيكون supérieur égal moins 1. Donc ما يمكنش هنايا يفوت 1 وما يمكنش يفوت moins 1. Donc داكشي علاش l'ensemble des solutions غتكون هي l'ensemble vide. Donc في le cas الا كان عندي cos x كبر من 1 ou bien صغر من moins 1. Donc دابا الا كان عندنا a égale 1، donc si a égale 1، تنعرفو بان ال cosinus égale 1 lorsque x égale 0. Donc cosinus 0 هي اللي كتعطينا 1. Donc 0 abscisse curviligne principale و les abscisses curvilignes هما 2 k pi. يعني في هاد le cas غيكون عندنا l'ensemble des solutions هو S égale، donc alors S égale غيكون عندي هو 2 k pi tel que k appartient à Z. Donc إلا كان عندي a تيساوي ليا 1. إلا كان a égale moins 1، donc si a égale moins 1، غادي يكون عندنا les solutions هما pi plus 2 k pi. Donc هنا تنعرفوا بان ال cosinus ديال pi égale moins 1، donc pi هو l'abscisse curviligne principale و pi plus 2 k pi هي l'ensemble des solutions lorsque a égale moins 1. Donc alors S égale pi plus 2 k pi tel que k appartient à Z. Donc دابا الا كان عندي هاد le nombre a compris entre moins 1 et 1، donc يكون عندي هنايا واحد la droite بحال هكا. Donc الا كان عندي a compris par exemple si a égale 1 demi، donc غنمثلها بحال هكا، نمثل la droite نسميه D tel que a هي هادي. Donc هادي هي a وهذا هو la droite D. Donc تلاحظوا بان la droite D تيتقاطع مع le cercle trigonométrique في deux points، donc كنسميهم M و M prime. هادي هي le point M d'abscisse curviligne principale, par exemple x، وهنا M prime moins x. Donc عندي deux solutions، عندي x وعندي moins x، هادو هما les abscisses curvilignes principales، وعندي les abscisses curvilignes، يعني غيكون عندي x plus 2 k pi و moins x plus 2 k pi. Donc الا كان a compris entre moins 1 et 1، غيكون عندنا deux solutions، غيكون عندنا plutôt غيكون عندنا la réunion de deux ensembles des solutions x plus 2 k pi و moins x plus 2 k pi. Donc si x inférieur strictement à 1 et supérieur strictement à moins 1. Donc si a inférieur strictement à 1, supérieur strictement à moins 1, donc alors. غتكون S égale x. Donc هنايا عندي cos x égale a، يعني il existe واحد، هنا نسمي alpha، donc نسمي alpha وهنا moins alpha. Il existe alpha, un nombre réel tel que l'ensemble des solutions هنا هي alpha plus 2k pi, tel que k appartient à z. هنا réunion مع غنكتبها هنا لتحت، donc moins alpha plus 2k pi tel que k appartient à z. Donc alpha plus 2k pi et moins alpha plus 2k pi. دابا نشوفو des exemples sur les équations cos x égale a. Donc, le premier exemple, résolvons dans R l'équation cosinus x égale 1 demi. Donc, عندي هنا un cercle trigonométrique. غنمثل le point A égale 1 demi. Donc, في هذا le cas عندنا A égale 1 demi. Donc 1 demi, عندي هنا 0 وعندي هنا 1. Donc هنايا dans le repère 0 1 1 moins 1 moins 1. Donc 1 demi, pour le cosinus غتكون هنايا. Donc هنا 1 sur 2. ودابا غنمثل la droite D ونشوف فين كيتقاطع مع le cercle trigonométrique، هنايا في pi sur 3 وفي moins pi sur 3. Donc تيتقاطع هنا في pi sur 3 وهنا عندي moins pi sur 3. Donc دابا عندي cosinus pi sur 3 égale 1 sur 2 ou égale cos moins pi sur 3. Donc cosinus pi sur 3 égale cosinus moins pi sur 3. Donc bien sûr هنا عندهم نفس ال cosinus، cosinus ديال، donc شفنا بان cos x هو cos moins x. Donc cosinus pi sur 3 égale cosinus moins pi sur 3. وتنعرفوا بان cos x égale cos x plus 2 k pi. Donc هنا عندي هادو هما les abscisses curvilignes principales، وهنا de même عندنا cosinus x plus, plutôt pi sur 3 plus 2 k pi égale cosinus pi sur 3 égale cosinus moins pi sur 3 égale cosinus pi sur 3 moins pi sur 3 plus 2 k pi. Donc bien sûr هنا avec k appartient à z. Donc l'ensemble des solutions في هاد le cas هي S égale عندنا pi sur 3 moins pi sur 3 plus 2 k pi tel que k appartient à z réunion مع pi sur 3 plus 2 k pi tel que k appartient à z. Donc هنا في حالة إلا عطاونا résoudre l'équation dans R. Donc إلا عطاونا، يعني تنديرو en général كاع les solutions dans R. إلا عطاونا dans un intervalle, donc غنديرو l'encadrement. Donc نديرو deuxième exemple dans un intervalle. دابا نشوفو deuxième exemple, résoudre dans 0,2p l'équation 2 cos x égale racine 3. Donc cette équation équivaut à cos x égale racine 3 sur 2. Donc racine 3 sur 2 هي 0,86. Donc تقريبا غتجي هنا، يعني اكثر من نص. X égale cosinus pi sur 6, cosinus x égale cosinus pi sur 6 et on a cosinus. Donc les solutions dans l'ensemble R هما هادو، هما cosinus, donc عندي pi sur 6 plus 2k pi égale cosinus pi sur 6. Cosinus pi sur 6 هي cosinus moins pi sur 6 égale cosinus moins pi sur 6 plus 2k pi. Donc bien sûr avec k appartient à z. Donc هادو هما les solutions dans R. حنا بغينا les solutions dans l'intervalle 0 2 pi. Donc شنو غنديرو؟ L'encadrement. Donc غنكادريو باش نعرفو شحال كيساوي k ونعوضوه هنا وغنعرفو شنو هما les solutions dans هاد l'intervalle. Donc غنديرو l'encadrement، عندي x égale pi sur 6 plus 2 k pi, pi sur 6 plus 2 k pi. inférieur ou égal à 2pi و supérieur ou égal à 0. Donc عندنا moins pi sur 6 plus 2k pi inférieur ou égal à 2pi supérieur ou égal à 0. Donc هنا عندي 2k pi inférieur ou égal 2pi moins pi sur 6، وهنا عندي moins pi sur 6. Donc هنا عندي 2k pi moins pi sur 6، وهنا عندي 12 pi moins 1، donc هي 11، هي 11 pi sur 6. Donc نكمل هنا، عندي 2k pi، غنختزل، غنقسم على 2 pi، غتكون عندي هي k compris entre 11 sur 12 و moins 1 sur 12. Donc, et k bien sûr appartient à z. Donc k un entier relatif. Donc هنا يعني غيكون k هو 0. Donc عندي k supérieur égal moins 1 sur 12 ou inférieur égal 11 sur 12 et k un entier relatif. Donc k appartient à z. K, pardon, k appartient à l'ensemble اللي فيها 0. Donc غنعوض دابا 0 هنايا dans x، غتعطيني pi sur 6. Donc x égale pi sur 6. Donc هاد k اللي لقيتو كيساوي 0، غنعوضو هنا، غيعطيني pi sur 6. Voilà. Donc هنا ب la même façon نصايبو notre k. Donc عندي 2 k pi elle est compris entre عندي 2 pi, 2 pi plus pi sur 6، وهنا عندي pi sur 6. Donc 2 k pi elle est compris entre هنايا 12، donc 13 pi sur 6 و pi sur 6. Donc هنا غنكمل de même هنايا. Donc عندي غنقسم على 2 pi، عندنا k donc inférieur ou égal à 13 sur 12 ou supérieur ou égal à 1 sur 12. Donc et k appartient à z. Voilà. Donc يعني k هنايا عندي 1 sur 12 وعندي 13، يعني k appartient à l'ensemble اللي فيها 1. Donc غنعوض هنايا k ب 1، يعني غتكون x هو moins pi sur 6 plus 2 pi. Donc حيت عندي k égale 1 égale 6، عندي moins pi plus، donc هي 11 pi. Voilà. Donc l'ensemble des solutions هي S égale عندنا pi sur 6، donc عندنا pi sur 6 وعندنا 11 pi sur 6، d'où S égale pi sur 6 et 11 pi sur 6. دابا ندوزو les équations ديال sinus x égale a. Pour les équations sinus x égale a, donc حتى هي تنعرفو بان sinus il est compris entre moins 1 et 1. Donc عندي الا كان a supérieur strictement 1 ou bien inférieur strictement moins 1، donc غتكون donc l'ensemble des solutions هي l'ensemble vide. Donc حيت حتى sinus il est compris entre moins 1 et 1. Si a supérieur strictement 1 ou bien a inférieur strictement moins 1, S égale l'ensemble vide. Deuxième cas, si a égale 1, donc إلا كان a égale 1، يعني sinus x égale 1، يعني sinus x égale sinus pi sur 2. Donc تنعرفوا بأن sinus pi sur 2 égale 1. Donc l'ensemble des solutions غتكون عندنا هي S égale pi sur 2 plus 2k pi tel que k appartient à z. Si a égale moins 1، يعني sinus x égale moins pi sur 2. Si a égale moins 1, alors l'ensemble des solutions S égale moins pi sur 2 plus 2k pi avec k appartient à z. Donc d'abord, si a compris entre moins 1. et 1. يعني A يكون عندنا هنا plutôt، حيت sinus كيكون على l'axe des ordonnées، donc A يكون هنا في هاد ال partie هادي. Donc الا كان A compris entre moins 1 et 1 كاين هنا، donc غادي يكون عندنا يوجد واحد ال alpha tel que هذاك ال alpha il est compris entre moins pi sur 2 et pi sur 2، يعني appartient à l'intervalle moins pi sur 2 pi sur 2. Donc il existe alpha. Donc هنا si بعدا، donc si a inférieur strictement 1 et supérieur strictement moins 1، يعني هنا il existe un nombre réel alpha appartient à l'intervalle moins pi sur 2 pi sur 2 tel que donc par exemple يكون عندي A هو هذا. Donc الا كان عندي هذا هو A، donc غنمثل la droite غيكون parallèle l'axe des abscisses. Donc voilà، فحال هكا. Donc عندي هذا هو la droite، donc عندي فحال هكا غادي يتقاطع مع هنايا عندي x، هنا عندي الفا وهنا عندي pi moins alpha. Donc هنا عندي الفا وهنا عندي pi moins alpha، هنا عندي zéro، هنا عندي pi. Donc هنا غنحيد هاد القوس هذا من هنا، يعني هذه هي الفا وهذه هي pi moins alpha. Donc بالنسبه لل cosinus تيكون عندي هنايا الفا، هنا moins alpha. بالنسبه لل sinus عندي هنا الفا وعندي هنا pi moins alpha. و donc كنمثلو les droites تيكونوا parallèles l'axe des abscisses. Donc هنا l'ensemble des solutions غتكون هي S égale alpha plus 2k pi tel que k appartient à Z réunion مع pi moins alpha plus 2k pi tel que k appartient à Z. Donc دابا ندوزو نشوفو des exemples pour l'équation sinus x égale a. Donc premier exemple, résoudre dans R l'équation sinus x égale 1 demi. Donc on sait que sinus pi sur 6 égale 1 demi, sinus pi sur 6 égale 1 demi. Donc هنايا في le cercle غنمثل 1 demi في l'axe des ordonnées. Donc هذا هو 1 demi. هنا عندي هذا هو la droite D، عندي هذه هي un demi وعندي هنا pi sur 6. Donc هنا اللي مقابلها هي 5 pi sur 6. Pi sur 6، pi moins pi sur 6 هي 5 pi sur 6. Donc sinus x égale sinus pi sur 6 équivaut à x égale pi sur 6 plus 2k pi. X égale, donc عندي هنا pi moins pi sur 6 plus 2k pi. Donc là avec k appartient à z. Donc il y a x égale pi sur 6 plus 2k pi. X égale pi moins pi sur 6, il y a 5 pi sur 6 plus 2k pi avec k appartient à z. Donc l'ensemble des solutions dans R هما هادو: S égale pi sur 6 plus 2k pi, k appartient à Z, réunion مع 5 pi sur 6 plus 2k pi, k appartient à Z. Voilà, donc هنا إلا بغينا les solutions dans l'ensemble R. Donc دابا نشوفو deuxième exemple, ناخدو les solutions dans un intervalle. Deuxième exemple, résoudre dans l'intervalle moins pi pi l'équation sinus x égale moins 1 demi. Moins demi غتكون هنا. Donc voilà, هذه هي moins demi. Donc غنمثل la droite D tel que هنا عندي moins demi، moins 1 sur 2، وهنا عندي donc on sait que sinus moins pi sur 6 égale moins 1 demi. Donc هذه غتكون moins pi sur 6. Donc هنا عندي moins pi sur 6 وهنا غتكون عندي. Moins 5 pi sur 6. Donc هنا عندي 5 pi sur 6, هنا moins 5 pi sur 6. Voilà. Donc sinus x égale sinus moins pi sur 6. Donc هادي équivaut à x égale moins pi sur 6 plus 2 kpi, ou bien x égale pi moins pi sur 6. Donc il y a pi plus pi sur 6 plus 2 kpi avec k appartient à z. Donc il y a x égale moins pi sur 6 plus 2 kpi, x égale pi plus pi sur 6, il y a 7 pi sur 6 plus 2 kpi, k appartient à z. Donc on a les solutions dans l'intervalle moins pi pi. Donc غادي نديرو l'encadrement ديال هاد les deux, هاد x و هاد x. Donc غندير هنايا moins pi sur 6 plus 2 kpi, غنأطرو في هاد l'intervalle, يعني هنا عندي pi وهنا عندي moins pi, وغنأطر هاد العدد الثاني. Donc 7 pi sur 6 plus 2 kpi moins pi pi. Donc باش نلقاو شحال هما les valeurs ديال k, يعني هنا عندي 2 kpi inférieur égal à pi plus pi sur 6 supérieur à moins pi, donc pi sur 6 moins pi. Donc il y a 2 kpi inférieur ou égal 7 pi sur 6, وهنا عندي moins 5 pi sur 6. Donc غنقسم على 2 pi, غتبقى عندي هنا k, نقسمو على 2, donc هي 7 sur 12, وهنا عندي moins 5 sur 12. Donc le nombre entier relatif اللي compris entre moins 5 sur 12 et 7 sur 12 هو 0. Donc k appartient à 0. Donc في هاد le cas x égale moins pi sur 6, x égale moins pi sur 6. دابا ندوزو للثاني, عندنا 2 kpi inférieur égal à pi moins 7 pi sur 6 supérieur strictement à moins pi moins 7 pi sur 6. Donc 2 kpi inférieur égal, donc 6 moins 7 moins pi sur 6 moins 13 pi sur 6. Donc غنقسم على 2 pi, k inférieur égal moins 1 sur 12, donc اختزلنا ب 2 pi, وهنا عندي moins 13 sur 12. Donc k appartient à, عندي هنا moins 1, donc moins 1, d'où x égale عندي 7 pi sur 6, 7 pi sur 6, وعندي هنا k égale moins 1, donc il y a moins 2 pi égale عندي 6, 7 moins 12, donc il y a moins 6, 7 moins 12 il y a moins 5, donc il y a moins 5 pi sur 6. Voilà, donc l'ensemble des solutions هي d'où S égale, عندنا deux solutions, عندنا moins pi sur 6 وعندنا moins 5 pi sur 6 dans l'intervalle moins pi pi. Donc ملي نلقاو les solutions نردو البال واش كينتميو l'intervalle ولا لا. Donc هنا عندي moins pi sur 6 appartient et moins 5 pi sur 6 تا هو appartient l'intervalle moins pi pi. Donc عندي هنا هي moins pi sur 6 et moins 5 pi sur 6. Donc voilà, دابا ندوزو tangente x égale à. دابا ندوزو les équations du type tangente x égale a. Donc تنعرفو بان tangente ديال x donc هو المماس للدائرة في النقطة I. Donc هو واحد la droite اللي مماس للدائرة في le point I. Donc غنسميه D. التقاطع، donc الا بغيت ال tangente ديال اي نقطة هنا من الدائرة، donc مثلا بغيت النقطة M هنا، tangente ديالها donc هو التقاطع، غنرسم التقاطع ديال المستقيم OM المستقيم D. Donc بحال هكا غادي نمدد المستقيم donc حتى لهنا. Donc هذا هو tangente. Donc هاد المسافه، donc هاد النقطه ديال التقاطع نسميها مثلا T. Donc المسافه IT هي tangente ديال le point M. Donc هنا تلاحظوا بان هاد le point هادي هي وهادي غيكون عندهم نفس tangente. Donc هنا غيكون عندنا نفس tangente. Donc هادي نسميها M وهادي M prime. Donc هادي M prime، يعني ان مثلا الا كانت عندي هادي pi sur 4، donc هنا غيكون عندي tangente تساوي tangente ديال pi sur 4 plus pi. Donc هنا il existe، الا كانت عندي tangente x égale 1، يعني il existe un réel alpha appartient à l'intervalle moins pi sur 2 pi sur 2, donc tel que l'ensemble des solutions غتكون هي S égale alpha plus k pi tel que k appartient à Z. Voilà, donc ندوزو نشوفو des exemples pour les équations tangente x égale a. Donc, exemple 1, résoudre dans R l'équation tangente x égale 1. Donc, tangente x égale 1, on sait que tangente pi sur 4 égale 1. Donc, tangente pi sur 4 égale 1. Donc, غنمثل هنا pi sur 4 هي هادي. Donc هادي هي le point M اللي l'abscisse curviligne principale ديالها هو pi sur 4. Donc باش نلقى ال tangente غادي نرسم هاد les deux droites. Donc غنرسم OM. Donc عندي OM، donc غنرسم مستقيم بحال هكا وغنرسم المماس للدائره في النقطه I، donc هو هذا. Donc تتلاحظوا بان هذه كتساوي ليا كتساوي le rayon. Donc هاد la distance هادي تتساوي le rayon 1، donc تتساوي 1. Voilà, donc tangente ديال pi sur 4 égale 1. Donc de même هنا الا زدت pi غنلقى نفس tangente، donc غنلقى نفس tangente. Voilà, donc هاد pi sur 4 و pi sur 4 plus pi، donc عندهم نفس tangente. يعني en général tangente ديال pi sur 4 égale tangente ديال pi sur 4 plus k pi. En général, tangente pi sur 4 égale tangente pi sur 4 plus k pi. Donc, pour tout k appartient à Z. D'où S égale, donc S, ensemble des solutions, il y a pi sur 4 plus k pi. Donc, avec k appartient à Z. Voilà, donc هنا عندي pi sur 4 solutions, pi sur 4 plus pi, pi sur 4 plus 2 pi, pi sur 4 plus 3 pi, donc etc. دابا ندوزو le deuxième exemple, يعني نلقاو la solution dans un intervalle pour l'équation tangente x égale a. Deuxième exemple, résoudre dans l'intervalle 0 2 pi l'équation tangente x égale 1. D'après l'exemple précédent, لقينا que l'ensemble des solutions ديال l'équation tangente pi sur 4, tangente x égale 1, هي pi sur 4 plus k pi. Donc, غنديرو l'encadrement ديال pi sur 4 plus k pi dans l'intervalle 0 2 pi. Donc pi sur 4 plus k pi inférieur ou égal à 2 pi supérieur ou égal à 0. Donc عندنا k pi compris entre 2 pi moins pi sur 4 supérieur ou égal à moins pi sur 4. Donc k pi inférieur ou égal à 7 pi sur 4 moins pi sur 4. غنختزل pi، غتبقى ليا k inférieur ou égal 7 sur 4 supérieur ou égal moins 1 sur 4. Donc هنا moins 1 sur 4 هي moins 0, 7 sur 4 هي 1, donc هنا عندي deux nombres, deux entiers relatifs، عندنا 0 et 1. Donc k appartient à l'ensemble اللي فيها les deux nombres، فيها 0 وفيها 1. Donc هنا غنعوضو x، غنعوضو k ب 0، غنعوضوها ب 1. Donc x égale pi sur 4. Ou bien x égale pi sur 4 plus k pi k égale 1, donc plus pi égale 5 pi, donc 5 pi sur 4. Oui, donc 5 pi sur 4. D'où S l'ensemble des solutions هي, d'où S égale, donc on a deux solutions, on a pi sur 4 on a 5 pi sur 4. Voilà, donc هادشي اللي عندنا pour les équations trigonométriques fondamentales. Donc حاولت ندير des exemples simples باش نفهموا les équations trigonométriques fondamentales. Donc الفيديو اللي من بعد هذا غادي ندير فيه exercice ديال les équations trigonométriques et merci.